Таштып аймаандағы Иніс чул аалҷах республиканың кічіг паза ыраххы аалларының санына кірче. Ирткен парған тустарда тізең, мында чуртас хайнап турған. Чон ағас тоғызында полған. Амды чыл ибіре аалда ікі ле сӧбіре чуртапча. Че халғанҷы чылларда чииттер киліп, туралар пӱдіріп пастабыстылар. Кем дее мал-хус тудып чуртирға сағынча, крестьян-фермер хонин тӧстирге сағынчатханнар парох. Анатолий Курдюмов Иніс чулзар килгеннең 20 чыл пол парды. Аның алнында ол Норильск городта чуртаан. Тынағдағы кізі чир-тамаан ӧскірче, аарлар тутча. Пӱӱл ол кічіг аалларны тиледер программа хоостыра туразының хырын наачылабызарға сағынча. Кирек пічіктерні тимнеп пирібіскен. Ахча кірзе, тоғыстарға чапсынар. Ол пу киректер хоостыра ағаа удаа машиналығ чӧрерге килісче. Че сии-суғны кизіре тахта чохтаңар, аның ниикке чӧрҷең машиназы суғ хазында турча, андох хонча. Пу киректе ол чалғызаан нимес. Хонҷыхтарының техниказы ідӧк ибге чит полбинча. 10 чыл мының алнында Улуғ Сии аал чӧбі пос кӱзінең суғ кизіре тахта пӱдір салған. Пу тусха читіре аал чуртағҷылары анаң тузаланчалар. А машина ээлеріне тізең, суғ тоо парарын сағирға килізер. Анда даа пӱсче кис чӧрерге чарир полар. Хаҷан даа суғ кизіре ағас тахта пар полған. Иргі дее полза, аныңҷа машиналар кис чӧрҷеңнер. Че пірсінде пӱдіріг часхыдағы улуғ суға сыдабин парған, ах чӧрібіскен. Амды чӧріс кичігҷе ле пар. Аны кӱстіг машиналығ ла тобырып аларға чарир. Иніс чулда тізең, улуғ частығ кізілер чуртапча. Тик ниместең пірезі ағырыпса, табырах имнег полызиин пирҷең машина аалға чит полбас. Улуғ Сии аал чӧбі Иніс чулдағы тахта суриин кічіг аалларны тиледер республика программазы хоостыра пӧгіп аларға оңдай тапча. Проектте узуны 12 метр тахта пӱдірері паза 510 метр чолға сай урары кӧрілче. Аукцион чарлал парды. Анда чиңіс тутхан тоғыс пирігізі пу айның халғанҷы кӱннерінде пӱдірігні пастирға кирек.